Apakah batuk alergi bisa bikin berat badan turun? Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan yang menarik dari Ibu Agustin. Anaknya nih batuk-batuk ya. Lalu ke dokter, di ronsen paru-parunya, ada infiltrat ya, bercak-bercak putih di parunya. Lalu dicek ke arah TBC. Nah, dicek batuk, igra, tes dahak, hasilnya negatif. Nah, sama dokternya nggak dikasih obat TBC. Nah, pertanyaan dari Ibu Agustin, apakah batuk alergi itu bisa bikin berat badan turun? Nah, keterangan tambahannya, batuknya ini pagi lebih sering ya, pagi dan malam hari. Nah, jadi saya setuju ya dengan dokter ini. Dari keterangan yang singkat ini, karena batuknya mempunyai pola waktu, nah kecenderungannya ini ke arah alergi. Nah, udah dicek lengkap nih ke arah TBC, mantuk, igra, tes dahak negatif. Jadi kemungkinan besar ini bukan ke arah TBC. Nah, jadi baiknya dicari tahu dulu nih penyebab dari batuknya ini, penyebab pemicu dari batuknya ini. Ya, nah, ini nggak gampang ya. Lebih sering itu bahan berbulu, debu, udara dingin, ya, asap rokok, atau kadang coklat, es krim, atau di tempat tidurnya ini ada tungau ya. Nah, jadi selain untuk mengatasinya gimana ya? Yang menghindari yang tadi, untuk tungaunya ini coba spray seminggu sekali diganti. Kalau ada matahari bagus, bantal guling sekali dijemur. Kalau ada vakum, coba divakum juga. Nah, kalau pakai AC sering dibersihkan ya. Nah, lalu kalau bisa nih dites panel ya, panel alergi, dites gores, tapi itu sakit, sekitar 35 goresan, jadi lumayan tuh banyak ya. Nah, lalu dikasih obat alergi untuk mengatasi batuknya dulu. Nah, apakah batuk alergi bisa bikin berat badan turun? Ya, kalau batuk ini mengganggu tidurnya. Kalau kita terganggu, nafsu makan kita juga ada yang bisa terganggu. Nah, jadi nggak nafsu makan, akibatnya ya berat badan susah naik atau bahkan bisa turun, apalagi kalau anaknya aktif. Nah, selain mengganggu nafsu makan, kadang mengganggu konsentrasi di sekolah, sehingga pelajaran sekolah bisa juga terganggu. Nah, ada kemungkinan lain juga nih ke arah asma. Jadi asma dalam bentuk yang ringan itu hanya batuk yang berulang. Nah, jadi ada baiknya juga tes pernapasan ya. Nah, ini harus ke dokter anak bagian paru ya, dites fungsi parunya bagaimana. Jadi kalau asma ya dikasih obat asma. Nah, jadi ini ada banyak hal yang mesti dilakukan ya, selain menghindari pemicu, spray seminggu sekali diganti ya, divakum kalau ada. Nah, dites fungsi parunya apakah ada asma atau enggak. Nah, untuk alerginya bisa sementara kasih golongan cetirizine 1-2 bulan. Semoga dapat menjawab ya. Salam sehat.